E don burst so, mama. E don burst so. E don finally scatter, papa. E don burst so. Hey, my country people, my own people, my own people. Make una come follow me see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. This is what we call Bosha, the highest authority of the highest order. My people, I tell una now. I say make you calm down. Make una try to dey calm down for Jesus Christ. Now calm down. There is no fire without smoke. Anything wey e go up go come down. Make una try to dey calm down. At the end of the day, agbacha so I go mind. You see life. You see this life wey we dey so, eh? This life is turn by turn. Yes. The life na one after the other. Turn by gini turn. When e reach your turn, ilacha olome. If e reach your turn, ilachakwa nke gị fast o. Because nobody knows tomorrow. The matter don finally burst. Everywhere now don scatter. There is trouble in paradise. You see? You see this life? Ah, God. God, oh, you are too much. You be Baba. You be Baba. You say you no go make your children shame. Yes. You say you no go let your children shame. You will support your children. You say you go tell us say you be God. And you talk say, when we need you, make we call on you, that you be there for us. With this May own, I don confirm say yes, you be Baba. You too too dey there for us when we need you. You are there. You are there, oh, when we need you, oh. You no dey fail us. The people no dey know because people no dey get patience and wait for God. The big example of patience to wait for God is May. May go tell you what it take to be patient. May go show you wetin e be to get patience from God. When God don say yes, nobody will say no. Sarah, wetin Sarah and Juju Ekwensu did to our beautiful Queen May, tu ekere, eh? They dealt with her. Go, go. Nothing wey dem no do this woman. Yul Edochie used Judy Austin. If you remember the talk, maybe make I play am again. The time wey Sarah contacted Yul, say, "I want to work with one of your wives." He said, "Don't work with me." He carry am give Judy. Na wetin Sarah talk o. Now, if somebody wan bring contract for May, Yul go say no, carry am give Judy. Why? May no know say that time dem no dey plan against am o. She doesn't know. So now, Yul now introduce Sarah give Juju Ekwensu. Juju Ekwensu now kolobi Sarah. They come turn against May. E come begin dey deal with May go go. E show May pepper. Nothing wey dem no do. No drag wey dem no drag this woman. Wey name wey dem no carry, no native doctor wey dem no go. Juju Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ agadi nwanyị na baby, he waka and the mama and his sister Augusta. Nothing wey dem no do May. The picture, they make her sick. You get the time wey they carry May go hospital. She collapsed. If you remember the period, May is always collapse in hospital, collapse in hospital, collapse in hospital. See am. Na Juju Ekwensu and Sarah. And all of you were so happy. Those peers, as Sarah dey drag May, una come dey happy, una come dey dance. Una belle was full of joy. I saw it on you people. You guys were so happy. You were so happy. The time when May enemy dey go hospital, from one hospital to another, una come dey happy. Today, now, me and una dey talk to my people. As I am talking to you right now, Sarah don come out. He want to, he no be say he want to. He has exposed you and Judy. My people, you and Judy now is in trouble and crying. The native doctor wey dey carry May and the children picture go, Sarah don release am. Hey! Eweleke! Wa bumere o, wa bumere. Wa bumere o, ibi e bumere, wa bumere. Only mama no go fit talk wetin I see. Wala wo wo wa bumere o. My people, make una bumere, make una bumere, I beg una. Judy, they dey cry. Sarah don expose the native doctor. He don carry the name, the address, everything. He don give May brother. Gbei! He say na here. I follow two of them. I see them. They get May picture and the children picture. They tie them. See am na so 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 person. Me they can't deny am. We see this life. Una dey see like this one na man wey May marry o and born four children for. Four children. And you brought Mrs. Obasi. You brought another woman to come and be buying your own children. Who does that? Ah! Ó mà ṣe o. My people, you see am? You see as e dey go? You see am? Una see how e dey go? It's too bad. Too bad. Ah, God. As I hear am, Sarah say he wan talk. He say me I no hold am again, he need to talk. I say make una leave am, make she talk. You know why? I say make dem leave am, make she talk. Because the time wey dey drag May, the time wey dey give May woto woto, all of una dey happy, come dey sweet una. Now, she don turn around. She come know say, eh, eh. She don realize her mistake. She say she cannot do this anymore. She don turn against them. Una say make she stop. Why now? Why Sarah go stop? Tell me, give me one reason wetin make Sarah go stop. Sarah cannot stop o. She's not going to stop. Sarah don stop. Give them woto woto. Woto woto them. Woto woto them. Expose them. Don't keep anything anymore. Talk. There's no need. Did they not kpai Kambili? They not kpai May pikin. Expose them, my dear. Oginidi. Review all the secret you know. Let your hands be clean. Run to your church and pray. Comot everything for your body. You no follow them, dey kpai people. You no follow them enjoy. You no dey where they do am. So make dem no carry anything put for your body. Tell them you're no longer interested. Make una follow me share this video. Dem dey cry. Sarah don decide to expose them. Dem dey cry. Dem never see anything.